dekíba Rohingya Vision News. Aijja 9 tarík Februari 2014, robibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Amerikar Bormar babote uñsal tokkar mocwara doiya Judith Beth Sepkin foóñicce Arkanot. Bormar noiya takid goríbar komiconore kobul nogoríbo buli hoi Civil Rights Movement or inkar. Bormar koum hótom karwair insáfolla edde Kilaidongor haraharilla goijjé Amerikat hortal. Thailenot forbaci ókkolore tongkamrat rakónor zoriya hodún manúic óigiyé goi mazur. Hóboror kúlasa. Amerikar torfótti Bormar babote uñsal tokkar mocwara doiya Judith Sepkin ekka foóñsiyene Rohingya somajor murubbi ókkol loi Auminglar mosjidor mazé geilla háilla mulakat goijjé. Ére Rohingya ókkolor halot edde Arkanor mazé Rohingya musolman ókkolor hók mahrum óigiyé dé ínor babote hotá soillé. Auminglar blokor mazé asé dé ítarar halot fusár loiyé dé woktot ítara bicí bura halot buli hoiyéne juab diyé. Ítarare aijjó gíri raikké neli kúli nofarér, elacolla dabai nofar, fet bóra fán kúrak nofar, ziyánolla bicí manúic Aumingla eri di kemot giyé goi. Ar dinottí dine manúic ókkol elac nofanor zoriya intekal óak bori zargói. Ar insani hamdordi modotor homiyó asé buli hoiyéne juab diyé. Ar Arkanor mazé asé dé somaj duwar mazé milizuli táibar babote fusár loiyé dé yíanor Rohingya ókkolor torfótti somaj dunuwar mazé milizuli tákibálla hámica toiyar asé, lekin ar uggúa somaj asé dé íba aijjoloti milizuli tákibálla honókkan hotá boyan nogoré buli hoi juab diyé. Aiyé dé sensasor mazé Rohingya koumi nam dibar babote fusár loiyé. Sensasor mazé Rohingya lekón ar decóitta bonon ín sensas loine honó taallukat nái, sensas hoóde íba sirif manúic gonibó dé buli hoi juab diyé. Decóittar mamela loi sensas loi honó taalluk notákleyo fottí zonottí hók asé nizor koumi nam dibálla buli hoi Amerikar mocwara doiyaye hoiyé. 1983 or mazé ze sensas uwá goijjíl, íbar mazé Rohingya musolman ókkololla kod nombor uggúa 850 buli hoiyéne dil. Ehón hókumote elan goijjé dé ére Rohingyalla honó uggúa kod nái dé yían Aumingla farattí murubbi ezzone mocwara doiyaré hoiyé. Ar kod nombor 850 íba giyé goi horé 2014 sensasor mazé kod nombor íba hókumotor torfótti elan kalla nogoré. Hókumotor torfótti Rohingyar kod nombor 850 or babote decóitta ókkolore buzái dibálla Amerikar torfótti Bormar uñsal tokkar mocwara doiyaré murubbi íbaye hoiyé. Mis Sepkine RNDP r hedkuataror mazé RNDP r lidar ókkol loiyó mulakat goijjé. Mongdor doinor Kilaidongor mazé ze mamela uwá óiye íbaré takid goríbolla Bormar hókumotor torfótti ze komicon uwá banaiyé íbaré kobul gorá nozaibó buli Amerikat asé dé Civil Rights Movement or torfótti elan goijjé. Elannamar mazé 2014 Januarir 13 tarikot manúic maijjé dé ín Januarir 28 tarikot farar mazé oin dórai di zafaibálla kucíc goijjé dé ín duniyaiye saf saf gorí zainné dé yían elannamar mazé leikké. Lekin Bormar hókumote duniyaiye biccác nozade endilla harkot mozin komicon uggúa bandi decóitta ókkolore suk bandedde ín hosúri goijjé dé koum hótom karwair gobá sabut ókkol ar matta házaibar zugor dé ín Civil Rights Movement or torfótti thík thík gorí lekí raikké dé íno leikké. Komiconor moksod dui gange mazé koum hótom karwai gorí hosúri goijjé dé ín luwaibálla hosúri sára cíkar boinné dé ítarare hosúri dibar moksod saf saf daházar ín duniyai somaje zane fán Civil Rights Movement or torfótti intezam goríbo buli yó hoiyéne elannamar mazé leikké. Ar Bormar mazé manúic mara dórar mamelaré duniyaiye biccác zai fare dé endilla takid goráiya uggúa zene fare ene goli fare fán dec bidec loi mili intezam gorí zaibo buli yó hoiyéne leikké. Mongdor duinor kiladongor mazé manúic mari félaiye dé ínor hílaf Amerikar mazé asé dé Los Angeles edde Hollywoodor mazé Burmese American Muslim Association ottú intezam gorí aró asé dé musolman tonzim ókkole miliyéne hortal goijjé. 2014 Januari 13 tarikor mazé Mongdor duinor kiladongor mazé hefazoti intezam goróiya ókkole edde ektorfiya fosón ókkole goliyéne bout manúic mari félaiyé dé wakiya óiye. Hortal goróiya ókkole kiladongor manúic maijjé dé ínor insaf faibálla nara lagaiyé. Ar Bormar mazé koum hótom karwai goijjé dé ínor asami ókkolore dóri zoldi seza dibálla yó dimand goijjé. Thailandot foóñiccé dé forbaci ókkolore hondilla suluk goijjé dé ín 24 zon maincóre bon gorí rakí, zeéñtte ítarar hát edde théng estemal goríbar kabil nái dé índilla halotot óigiyoi ín sailé buzá zar. Ítarare januar raké dé índilla gorí raká giyé zere samor biyaram ókkolor cikar óigiyoi. Foóila motta 2013 Januarir mazé manúic hodúnore Adam Sodoror hátottí Thailandor adikari ókkole surai loiyé, ítarare yó immigrecenor thong kamrar mazé bout mac fán raikké. Ítarar háiya lorasora no tákanor zoriya gar hissá ókkol sip háiya óigiyoi. Hókumote kanuni decótti nelai diyé dé ítarare yó nizore nize ek bosór age Adam Sodoror kemot accíl dé ere lot faiyé. Zeéñtte Thailandor adikari ókkole kem ókkolot cápa maijjé ere 700 zonor uore manúic lot faiyé, lekin 24 zonore jongolor fise eri diyé buli Isma Inmat Adam, zibáye Rohingyar modotor ham goré dé tonzim asé, íbaye boyan goijjé. Índilla kella óiye dé yián buzíballa honó muckil noó, kella buli hoilé immigrecenor thong kamrar mazé añra nái, lorasora nái dé etolla hodún manúic hát théng lari nofari mazur óigiyoi. Ei 24 zonore jongolor fise eri di raikké dé. 24 zon ítarare Thailandot asé dé musolman ókkolore tuwai loi hédmot gorí raikké. 700 zon forbaci zin Adam Sodoror hátottí suraiyéne ainné ínore Malaysiar cimar ere asé dé Sadao Immigration Center ókkolor mazé aijjó bon gorí raikké.